Bonsoir et bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour les titres qui font la une de l'actualité. 736 tests PCR effectués ce samedi. Aucun cas positif à la Covid-19 n'a été enregistré aujourd'hui, selon le ministre de la Santé. Il intervenait lors du press briefing du National Communication Committee. Une décision qui ne fait pas l'unanimité, l'augmentation du prix de l'essence, alors que plusieurs associations montent au créneau. Les consommateurs ne sont pas en reste, une augmentation qui intervient en pleine période de crise. Le mécontentement se fait sentir. Et après le lait, les légumes, c'est désormais au tour des fleurs de se retrouver à la poubelle. Une situation qu'on impute au confinement. Chez la famille Sinot à Moka, les mauvaises herbes se multiplient dans la serre, apportant des maladies aux fleurs. On en parle dans cette édition. Et cette année encore, les catholiques vont vivre la veillée pascale en plein confinement. La célébration de la nuit du samedi saint au dimanche de Pâques est une veille durant laquelle les catholiques célèbrent Pâques, passage des ténèbres à la lumière, victoire du Christ sur la mort. Et à l'occasion de ses 19 ans, le 13 avril prochain, Radio Plus organise deux concours d'Ekri ta radio et Confinement en famille. À la clé, plusieurs cadeaux à remporter. Pas de nouveaux cas de Covid-19 détectés ce samedi après que 736 tests de dépistage ont été effectués aujourd'hui. Affirmation du ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, lors du point de presse du National Communication Committee cet après-midi. Autre information, 33 patients dialysés sont actuellement positifs à la Covid-19. Ils sont en traitement à l'hôpital ENT et à l'hôpital de Souillac. Le nombre de cas actifs s'élève à ce jour à 370. Finn fer plizier tes, e la, zis pou zordi, mo kapav dir ou ki nou fini fer 736 tes kot nou pena okenn rezilta ki pozitif. Epi, si mo retourn lor le 5 mars dernie, an tou, nou finn gagn, atraver le COVID Testing Center e bann contact tracing, nou finn gagn 393 ka. Sa ki finn vinn pozitif dan karantenn, li 66 ka. Bann random test ki nou finn gagne koumsa, se 13 ka. Ek pasian ki finn geri deza, li fini vinn 98. Ek bann ka aktif ki la an se moman dan nou bann treatment centers, li 370. Li bon osi kone ki depi le 5 mars, nou fini met 3623 dimoun dan karantenn. Biensir, enn parti inn fini sorti dan karantenn, inn fini al kot zot, me sa lexersis la, li pe kontigne. L'essence coûte plus cher depuis ce matin. Le litre se vend désormais à 48 roupies 40 contre 44 roupies, alors que celui du diesel reste inchangé, soit à 35 roupies le litre, une augmentation vivement décriée par plusieurs associations ainsi que par les consommateurs et les chauffeurs de taxi. Pendant que la Consumer Advocacy Platform réclame le gel de cette décision, l'Association des consommateurs de l'île Maurice parle d'une hausse inacceptable. Cette décision intervient alors que le pays fait face à la seconde vague de Covid-19 et que de nombreux ménages sont en difficulté. Qu'en pensent les automobilistes ? Regardez. An se moman, li pa kestion pou ogmant pri taxi. Kouma ou pe trouve la avek sitiasion Covid, dimoun deza dan pins mem, kouma ou pou ale ogmant pri enn lokal? Li pa pou fasil. La, nou pou bizin travay koumsamem, parski dan sa pri ki nou ti pe travay aktielman la mem, dimoun la mem pa ti pe kapav peye. Lesans la pa so linterval pou monte, okontrer, nou pe bes nou pri pou nou kapav gagn enn ti bouse manze, nou kapav fer nou lakwizinn roule. Ogmant nou tarif, me nou pou mor san manze. Pa dan so ler, li pa dan so ler. Premie Minis la, li pena lespri. Dan konfinnman koumsa, li ogmant pri lesans. Dimoun dan be, dir ou travay pena, dir ou pe bizin ris diab par lake. Dimoun mem pa pe vwayaze. Parfwa ou vini, ou pena mem travay, ou pe bizin demar vit ou ale, li ogmant pri lesans. Si ou ogmant ou tarif, travay mem pena, ou dimann dimoun la enn 5 roupi anplis, dimoun la pa pou donn. E inpe tro boukou pou nou, bann ti dimoun, li pa bon. Nou pa kapav fer nanye osi kont gouvernman. Me non, me nou bizin viv, nou bizin viv, nou bizin manze, nou bizin diri dal, sa nou bizin aste, nou bizin roule. Sa pri la, li tro lour. E mo krwar bien, la nou dan konfinnman, e dimoun pena sa larzan la, aster pou al pli kraze. Me nou pe anvi kone kouma lesans inn monte dan mwa konfinnman. Ena dimoun pa pe gagn drwa pou travay, epi legim, tousala ena pe monte. Me dan mwa konfinnman, be kot sa bann rezon pase pou lesans kapav vinn monte. Ils ne savent plus à quel saint se vouer. Des Banians du Sud-Est réitèrent leur demande pour des Work Access Permit. Après presque une semaine, les pêcheurs autorisés à reprendre la pêche depuis lundi dernier, mais la vente des ourites et des poissons reste bloquée, faute de WAP dans plusieurs points de vente du Sud-Est. Pour écouler leurs produits et espérer générer des revenus, l'un des Banians a commencé à vendre ses fruits de mer, mais s'est vite fait verbaliser ce matin à Mahebourg. La chaîne de distribution de ces produits de la mer perturbée dans cette région. Ena 3, 4 zour avan de sela, nou fer bann aplikasion ki nou pankor gagn nou WAP. Nou pe gagn zis kod. Me so problem ki pe arive, kan nou pe sorti, nou al pran nou bann pwason avek bann peser ki pe rantre, me ena bann Coast Guard ki pe aret nou. Me mo kone se kominike la, se pa zot ki donn, se bann lao ki donn sa kominikasion la, ki zot donn zot lord pou fer zot travay. Mo kone zot pe fer zot travay bien. Me so problem ki arive, be, bann peser kan vini, me tou bann materyel se bann Banyan ki pran. Sa se enn lasenn travay. Me nou pa kone kouma nou pou fer, be, 8 mwa nou pa'nn travay, le problem WAP ACP. Me la, zour kan nou koumans pou travay, lerla ki ena bann problem koumans paret. Me nou pa kone ki semin nou pou fer. A sak ler, nou telefonn MRA pou nou gagn bann ransegnman lor nou bann WAP, nou bann aplikasion. Me personn pa leve. La, gouvernman pe koup tou bann alokasion ki ena. Be, kouma nou pou fer pou nou travay aster la? Bann la inn larg lamer pandan konfinnman. Bann la inn koup nou ka 10 200. E la, nou fer aplikasion WAP pandan 2 semenn de sela. E nou pankor gagn nou WAP. Lapolis pe vini, pe dir pa gagn drwa travay, nou pe atann WAP. Pandan 1 mwa, nou pa travay, nou pa gagn nanye. Bann lotorite konserne bizin gete kouma fer sa bann zafer WAP la o pli vit. Mo'nn deza afekte par Wakashio. Mintnan la, apre konfinnman, travay pena ditou. Dakor ki gouvernman ed nou, me sa, mwa, mo pey lokasion 11 000 roupi, li pa sifizaman. Et au ministère de l'Économie océanique et de la Pêche, on affirme que seul le Work Access Permit est autorisé pour les opérateurs autres que les pêcheurs. Nous nous retrouvons après cette pause pub. Télé Plus et 1000 Regular Spread présentent Cuividé, une émission réalisée avec la collaboration de Kader Électromeubles. Rendez-vous à 20h30 pour Cuividé. Cuividé vous est présenté par 1000 Regular Spread avec la collaboration de Kader Électromeubles. Découvrez un nouveau 1000 Spread avec ses huit vitamines essentielles, un emballage biodégradable ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil. Anplis, mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo 1000 Spread, mil fwa sa. Doté d'un laboratoire spécialisé en biologie moléculaire et d'une équipe qualifiée, Novalab propose des prélèvements PCR pour Covid-19 dans le confort de votre maison et dans nos locaux au Bioparc de Phoenix. Avec des certificats d'analyse reconnus mondialement, nous proposons des prélèvements pour ceux qui doivent voyager. En sus des procédures internes, Novalab est aussi audité et agréé par le ministère de la Santé. Notre capacité est de 350 tests par jour et une assurance que les certificats seront livrés sous 24 heures. Besoin d'un test Covid-19 ? Appelez Novalab sur le 660 19 00. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Lakalite a meyer pri, zis akote ou pou trouv li. Save Mart, fasilit ou lavi. Fer ou komision ek enn sourir, tir ou rasion, fer ou plezir. Save Mart, lekonomi dan sir. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. Save Mart, Save Mart, Save Mart, ti pri, gro gro lekonomi. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? Kader Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook Kader Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lavivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook Kader Electromeubles. Ces fleurs fanées reflètent la situation économique de leurs cultivateurs. On a l'habitude de les voir colorer les intérieurs de nos maisons ou des hôtels, mais actuellement, elles se dégradent dans un coin de l'exploitation d'Harry Sinot à Moka. Ce cultivateur de fleurs estime ses pertes entre 50 à 60 %. Faute de Work Access Permit, ses employés ne peuvent pas venir travailler. Or, sans main-d'œuvre, les mauvaises herbes se multiplient dans la serre, apportant des maladies aux fleurs. Nou ti bizin tir sa bann lerb la, nou ena bann lekip ki vini tir lerb, me la zot pa pe vini, zot pena WAP, zot pa gagn pou vini. Me sa bann, tan ki ena lerb dan zardin, li afekte nou bann plan parski li amenn maladi. E la, li pou pran nou, pa kone kan nou pou koumans tir sa bann lerb la, me mo panse li pou pran inpe letan. Me la, nou kapav dir apepre 50, 60 % nou bann plan pou afekte. Lapert la, li pe vini mem, lapert la, li pe vini mem, parski li pe akimile, li pe ale mem, parski non selman depans, me nou pena rant. Sa ki fer nou viv. Si nou pena rant, nou pa kapav fer aste machine pou fer spraying, nou pa kapav pey bann mindev, e li vinn difisil. Si fler koumans gagn maladi, bizin fer spraying, ena tro boukou lerb. Nou depann boukou lor bann trwaziem az, bann personn, bann trwaziem az. Me zot problem, zot pa gagn sorti pou travay, zot pa kapav tir lerb. Et les catholiques observent la veillée pascale ce samedi soir. Cette année encore, les fidèles ne pourront allumer leurs flambeaux dans les églises. Il faudra contempler en ligne le siège pascal. Les différentes paroisses de l'île ont tout mis en œuvre pour que les fidèles puissent suivre les messes de chez eux. La messe de la veillée pascale célébrée par le cardinal Maurice Piat sera retransmise ce soir à la télévision. Et le 13 avril prochain, Radio Plus fête ses 19 ans. Pour marquer cette célébration, la radio préférée des Mauriciens organise deux concours avec à la clé plusieurs cadeaux à remporter. Le premier, Décris ta radio, s'adresse aux enfants de 5 à 12 ans. Ces derniers pourront décrire leur radio préférée par le biais d'un poème, d'un dessin ou d'une photo qu'ils enverront sur WhatsApp sur le 58 94 49 99. Le deuxième est un concours court-métrage avec pour thème Confinement en famille. Cette année, Radio Plus met la famille en avant. Ainsi, ce concours invite les Mauriciens à montrer comment se passe le confinement en famille à travers des clips de moins d'1 minute et 30 secondes, indique Venen Koulen, directeur d'antenne de Radio Plus. La date limite des envois pour les deux concours est le 8 avril. Fin de cette édition d'Info Soirée. Merci d'avoir été des nôtres. Rendez-vous demain pour une prochaine édition.